jouse gingkhom tauhite. Amen. Hallelujah. Pam lheh jenge, tunia jong. Tuni hi weather la nom nom lheh jenge. Adap min na. Asat sanga adap hi nom jalou ham mo. Kibantu mo ba, silai to ho bang hi, nute ho hi. Ipi jongle, carpet jong inei sau hi ana. Kem jeh a hi, loi langa kem ho aman lai hi jin. Idam uva le, intho kan lang le, ilanga carpet hi, hi kiphau dat, dat jong um hitan, na to bot gam de. Ilanga to ho hi, ato bot heng heng de tai. Hiche phalbi ahitai, ilou te to long chu. Intho kan lang le, ani kisi to din tin, kithei dan dan um din tin. Tuni janin, tulai hi, changbo lai tah ahin, changbo ho, chang at ho jong, anu kop kai hei jeng uvin. Hijongle Pathen in achate dinga asei bol pon tin, hia chu, taona, tunia lou bol lai, genthei tah a kum bul a pat na, bol le dai la a, lou ho ho in, tua ga khop ding kon lai tah go hi tia um hi, alungthim amu mo lheh jengin, ipi jongle Pathen koma tunia chu amaho dinga taona ina khop ding hi tin, kakipana khat chu Donald Trump akaidoh tan, USA President a ding, ama kai le eiho a kaidoh dan, ikigel le, ikipah le jeng. Thuphon le ana sei sa chu na, thuphon sei chu kageldoh chu na. Nangho gamvai pupa sanga thuma len jo ti chu ve, thuma len jo ka na. Ka tum de he ti chu. Na hung tum de he ti. Ka jan hi chu, news ingai ahile. Media hoilai group ma hung ma chu ka he poi. Donald Trump in Mizoram visit ahung bol de he kiti e. Ahung bol de chu ta dia. Aman jong election lai tah chu Mizoram te nasatah a taona eina hu ahi jeh in. Ken jong ka sumil pon ka visit teitei de ti chu. Pathen in gal a kona milen milal ho. Ahung vil ding ho thu jong, eihung vil ding thu jong asei chu na na le. Mizoram chu ahung vil a le ho eivil u ta chu la. Mizoram chu ahung popo a ithu hi chu ichan chu hi, isopi ho min asei ding tan tin na. Hia chu Pathen in eiho a dinga apha pha. Pathen in thu asei ho hi, iti le hung hung ding o, ni kiti ji ho jong he ta, ilanga le ho jong Pathen in aphat phat cha in, eiluchesah in, eihetchensah in. Hia chu, eiho MLA ho, eiho MP ho kai dan dan a tu chu Donald Trump hung kai hi, ikipah thei dan hung kagel a hile. Pathen in achate a dinga hi, nangho dingin thilgon khat kanei e ati ji chu. Eiho chu keiman kahe nai ati jouse chu hi, mu thei in, het thei in um ji nei le, Pathen in thangvah le jing uvin. Tunia hilai muna itaonau hi, Pathen in nang pumpi a dinga na atohna mun khat ahi jeh hin, ikipah lou thei ati hi poi. Hichu tunia jong Pakai angsunga kipa thu nasei ding ahi tin, taona masapen mi toh kilhona, Donald Trump in jong hetkham lou ta le, ihetphah lou mai thei jongle, in hetdoh thei na diu vang taona ina man diu ahi tin, tunia ikimanchahna diu hi, taona item masapen hi jin, taona inpung sang kate, taona ngaichat, Nu T. Aneng hi, jan hi lha a chun, tun ka koma maicham sema hung gun sem in. Kana hi ginge ti jo, kana hi gingin ngongin thu le la kija thei lou. Ajeh phat chun vitamin lhasam khat nam tin. Ajeh phat chun kachate koma vitamin khat nei galahpeh un katin, vitamin chu eigalahpeh un. Jan ka imut konin Pathen koma hoitah kalhan in. Hilai muna niseh a hi pu hila hung ahi ama hi. Hilai tahsan dan dan hi kahoubung, keiho houbung na. Ama hi mi hangsan khat ahi. Ka pastor jouse koma, na tahsan lou jongle, thipchet a nom ding na dem lou ding. Ti chan geiya kasei hi ama hi. Hia chu hangsan tah pang khat nu hangsan khat inei uvin. Hia chu kakol aging aging in. Lou kaneh konin lou chang chu kachoi in Pathen koma kataovin Pakai. Hiche kakol aging na hile. Hiche lai taona ho a thu le la hi iti kajao thei dem. Hilai tahsanna a hi niseh a kakalsonna a hi. Na thu le la hi, hiche kakol ding jeh a hi ngaimo a chimo a kaum lou ding. Hiche kaneh ding phatthei neiboh peh lang, kana vangset in tia, taona kaman a kaneh a katao le, Pathen lungset le tu jingkah kana avangsel tai, ati. Kipa thu neisei peh o, kei hi, kipa thu sei thei jong kahi pon. Kadin doh a nasei ding bei ho kahi, kadin doh kasei thei poi. Hichu nangin eiseipeh na tia, tun ka ina hung gunset na. Kipa maicham hung sem ahi e. Hia chu kipa thu nasei ding u. Chukit le, tahsan le neitah itao teng le, Nang le kei jong i tahsan na Pathen dihtah le i he a le ei le ei jong kidam thei ti chu nu ti ani nga kona kihe thei e na. Hia chu ka ti tha hi a phatthei thei poi, ka phatthei thei le in taona nei na man ti, ti ngaichatna nei in. Ati le nu Lhingneiva damlou, a dam thei dinga, a dammo na hi hiche ti vang kan sei pouvin, Saikul langa kona taona ngaichat e, ama dinga taona ina kop ding tin. Aban bana kan phone ding e. Hopsom ho jong hung lut jing thei nalai jin. Chukit le tua hi ka chapa Albert Haokip Delhi a um ahin, dengue natna anei jeh in, hilai a tahsan insung mite ho nei taopi leu chun dam ding ahi ti ka tahsan jeh in, taona ngaichatna maicham dangka 100 kan sem e, keima anu Vahjalhai Haokip. Ama in jong achapa dengue Delhi a um, anatna dam dinga taona ngaichat ahi e. Abana dinga taona ngaichat ka chanu Thethem, abil hoilouvin, khojahna kisuh louna taonau ka ngaichat e. Ama jong abil kisuh lou, khojahna a dinga taona manpi ding tin, taona ngaichat ka chapa Thamjahao hi, adammona lungvai a kuji ahin, adam theina dingin tahsan chate taona ka ngaichat e. Anu keima Thaikulin maicham dangka 100 ahin sem ahi e. Chong soma khat ahung lut in, soma khat ahin, chong soma khat ahung lut in. Lekha in khat chu hi ana sa thei ji le ji. Ani vei channa taona ngaichat GMFDI taokhom ho, keima dammo dan hi doi thu a kibol kahi, ka tahsa le ka lhagao dammo kahi, maicham 30 keima nu Ngaining, nu Ngahning Khonei Haokip, Tuibong, Laijon Veng. Hiche jan hi lama ka la kibol. Ahivanga chu tunin ka hung jao kit ahi na. Date hi tunia se ka ji hi na. Hia chu taona ama hin, kei hi doi le kao, doi lang doi thu a ei kibol ahi atin. Tahsa le lhagao dammo kahi atin. Ipi jongle taona ngaichatna ngai a chu. Thilha doi le kao thu hijongle, eihon chulai a doi le kao sudam ding, i lhachanu jong ana inei u ahi jeh chun. Lai a hung phun sanga chu, lhachanu koma che le na. Lhache ding, lhajo ding dan hin tin, hijongle eihon langa taona del u te. Ana che lou hijongle, khulai muna che ding in jong isol kit nalai ve. Hiche dinga chu taona ngaichat hi in tin. Hichen chu tunia dinga taona ngaichat, dammo ho a dinga kipana maicham hi hen lang, soma khat hi hen lang, chukit le kol gamla kona taona ngaichat dam thei dinga hilai muna. Tahsan chate ei taopi a le ka dam ding ti a tahsan na pa chu Pathen in na atoh dei lou ve. Hichun tunia hi ho jouse jong bonchauva kipa thu seina toh, tuni nikho a kimangcha ding ho jouse a dinga jong nomtah a tuni kipa tah a i khendoh kit kahse uva Pathen umpina i chan theina diuvin taona i bonchauva ina man diu. Taochaina hi tuni, hiche taochaina mipi hetthei dinga maicham ho soma ho kilhan dingin Evangelist Pa Thenmang in joy jouse hi mipi hetthei dinga ahin bol ding tin, tun Pathen henga kipa thu seina taona na man ding. Lungset Them Kai. Vahchoi dinga lom le, chuteng le themna dinga lom. Hatchungnung Pathen, nangma kanei jing jeh uvin nakom kipa thu kasei u ahi. He Pa, tuni chan a nangma nei ding ka. O, nangma koma kataona ho nangman, Pakai tuni chan geiya nangman neipuina ho. Mina mu thei hen lang, mu mo hen lang, themkha thei hen lang, themkha mo hijongle, tunia van le leiset sunga sum um jouse le thilsem jouse chunga thunei vaihom nangma nahi jeh in, hichan a eipui jing Pakai Pathen nahi jeh in nakom kipa thu avel in kasei u ahi. Tunia nangma kom ngai jing te nangman Pakai Pathen naboh chun, hichan a nangma aga loupi tah nangman eipeh jing jeh in namin kathangvah u ahi. Tunia soma khat nangma chan dinga lom ho, Pakai Pathen pe jinga nangman, hitabanga nangman naumpina, naphattheibohna hin choilut thei a nakoi jeh in namin kathangvah u ahi. Ahin pe jouse, tahsa le lhagao in phattheiboh in tia katao u ahi. Damna ngaicha ho jouse, nangin damna nanga kona aume ti, tahsanna jal a, dammona jat chom chom ho jong damna ngaicha um jeh in, nangma Pathen hing jing, thil jouse sempa, eingailu Pathen nahina ho, tahsanna jal a maicham sem jouse jong phattheiboh in tia katao u ahi. Pakai, vaikon vailhun chuteng le ijakai ho jouse jong nangman, Pakai, vailhunna, vaikonna ho jouse a vailhun sah in lang, Lhagao Theng in nangman neiumpi uvin, ka program chang chang u jong hi, nangma jal a, kipah le thanom tah a kimangha thei dingin, hiche thilpeh ho le ka program ho jouse nangman neiumpi uva phattheiboh dingin, Nazareth Jesu Christa mina katao u ahi. Tunia program ding hin hung hang kate. Lasa ding Nu Chichin, Pa Akhai, chukit le nungah Ngainu, Nu Vava, Gothang Lalminhao. Amaho kona tuna vahchoi la ngailhah ding hin tin. Taona item eilah pi u Pa Nunsei T Champhai, hung tamo. Okay. Kitao le, tunia taman taona hi lamkai u hin tin. Phone a ki contact hi a, so in sei plus Nunsei ati le, Nunsei a chu kan sei hin tin. Phat ma dinga hi tunia first time hi na, Pathen thu amai ho. Tunia aman kilamkai u hin tin. Tuhin, IPP jong le vahchoi la ana lhau hin tin. Nu Chichin aman la hin sa masa pen hin tin. Ama jong hung kikai doh in tin. Hung phei in tin. Aman asah jou jou le Pa Akhai ready ana um ding. Aban le nungah Ngainu, hicheng chu amaho thum hi ana tol ta ding te. Tuin Nu Chichin na kou te. Hoilang ham, mipi lang, lang ho. Asa jouse microphone le kichoisah u hinam, ati le. Achoi, achoi. Kipa hen. Ka loi ka pai lang jao te kon ka nu ha ta mi ta mo ka tu pui le le nu chu. Ka jo taona sim pha le. Ka jong ka tam hin thei to ka nu. Taona in dia to in le ka kan ji thei ko. Te chu tu ni. Ni phat dong sa ko ko la ka sa le ka se le i phat dong sa ya cha. Chen ko ka sim mo na kon. Ka thim mo na hin na mi a chi ti hi le. Pakai, lungset le ngaidam nung iti ka chan. Keima sen ka sa. Nu le le ko ma tu kin nong. Kan sa ding hin ti ti ham. Lungset them them ni mo ti na ni te. Ka themmo nu hoina, melchih ding hile Pakai. Lungsetna le ngaidamna hi iti ka chan ding ham. Nei lungsetna le nei ngailutna ho hi seichim thei pone, seichim thei pone, O Pakai. Ka chon ding dan nei hih in, thil hetthei theina nei pe, sihna hetna ka thum e, O Pakai, nei hin pe ta, ka thina ding lampi jong nei hilchen in. Leiset mi ho vet dingin, leiset musit chan jong leng. O Pakai, nang dingin vang, hot le theng in nei koi poi. Nei ngailutna hi akidang e Pakai. Hichan chan ka hinkho nei pui jal in ka kipah e. Ka chon ding dan nei hih in, thil hetthei theina nei pen, sihna hetna ka thum e, O Pakai, nei hin pe ta, ka chena ding lampi jong nei hilchen in. Pa Pathen nangma chenna, sana khopi theng a chun. Meithai chaga um pon tin, mitcho alvai um pon tin. Ahou avai alen aneo um lou ding. Mi jouse chanvou kibang a changsoh ding ahive. Ka chon ding dan nei hih in, thil hetthei theina nei pe, sihna hetna ka thum e, O Pakai, nei hin pe ta, ka chena ding lampi jong nei hilchen in. Leiset a sana dangka, sum le pai nei hih jong leng. Lhagao a hinna nei pe, hi aman lupen ahi. Itile na chagi ma nei hung pui ding. Nangma koma mithengte toh leng ding ka ngah lel nge. Ka chon ding dan nei hih in, thil hetthei theina nei pe, sihna hetna ka thum e, O Pakai, nei hin pe ta, Kachena ding lampi jong neihil jingin. Thina hetna kathum e, O Pakai, neihin sah. Kachena ding lampi jong neihil jingin. Kakipah e, Pathen. Tua la sanu chu, i ngainom sut le diu ta sanu me na. Le ka ngainom po ti ring vai. La kiti hi achung a kihe lai le kingainom hin na. Tulai khangthah ho tam jong. Track a in sah te ho le music jo kingai in na. Ala chong ti le ni pon. Ti cho ho khang lui sen kingainom le ka. Ya chu, tua hi sanu to a chu kiang kan sa ni te na. Imacha jong lo a kisa, kisa na. Pakai pai. Pakai. Hallelujah. Chen thangvah um tahen. Nang kei sangin nahoi jo tiu te tunin. Kei kahoi pen e kiti le, ikinah lou ya na. Kei sangin nahoi jo kiti le, kipa soh kei kiti le na. Kipa me Pathen na dei chu sunin, ken kan sa doh nung sun le, houbung la mama hin kei ahi. Houbung la number yat ta. 210 ahin. Hiche houbung la number 210 hi, a Bible text a pe toh chun kithun, a Bible chun sim doh masang kating. Second Chronicle bung 9 chang 6. Ahivangin hiche thudol a hin, alhomtua chun alhom at ding, chule atamtua chun atam at ding ahi. Pathen in phattheiboh peh tahen. Tuna lai ho jouse hi atamtu hi ve, alhomtu hi vam. Eima kikou diu hitan. Hichea thu nei seipeh u hin tua hi alai sah kit ve. Thangvah ding ahitai, Pakai muchetu din thouvin, nilhum geijin Pakai din natouvin lang. Mihem mangthaisa ho, abanin kaithou peh jingin, phubat tah in Pakai dingin natongin, muche lu chu thevin, muche lu chu thevin, ningtina le gamtina thechan sou kei jun. Hinna changa homin, kipana thupha lhangsam un, Pakai dingin tongun toman atamen. Jingpi tah in thouvin, Pakai dingin natong panin, khothim geijin muche pha hitu jingin, ginchat lou helin, muche pha hitu jingin lang, ima jouse dalhan Thilpha thupha mangcha un, Pakai dingin tong un, tong man a tame. Muchi pha un, muchi pha hi ngun chu, le tahsan nei ta in tun lang, na muchi tu chu na a kiding ding tan. Lung le thachol ti nei lou phelin muchi pha chu tun. Pathen henga phatthei channa ding thuin. Muchi lu chu thevin, muchi lu chu thevin, ning tina le lam tina thesan soh kei un. Thina changa homin, kipana thupha lhansam un, Pakai dingin tong un, tong man a tame. Pathen in bonchauva ding phatthei boh tahen. Pathen vahchoina dingin, Pakai nakhut soh ho hi ti la chun sung kate. Ka khiat le le chu, ka ilu apa chu chi be sa na. Khat pa chu chi be, chi be se chi be, a line chu, chu ma ka khiat le, kan da ka. Ka ho. Kan. Oh, chai kan la hung ya na. La hung ya na. in abana chai kit utin, Nu Vava, aman la hung sa intin, aman la sa jou jou le Godang Lalminhao, ama teni na kou kit ute. Pathen vahchoila Calvary mol hi damna mol ahi ti chu hi sa. Pathen in ibonchauva din phattheiboh peh tauhen. Hinglou hinga simu tina chu hin sang kate. Kipa ume, tua hi, Nu Vava le Golhang Lalminhao in vahchoina ahin sah na bana tuhin achaina penpen a dingin vahchoina khat na ngai utin, Nu Chingnu Kempar ho le na. Nu Chingnu in la hung sa intin, la asah jou jou le tunia taona eilamkai diu, Pa Seilun aman phat ahin kilah ding ahi. Nu Chingnu ahin ko te. Pathen min loupina dingin, mi lungset them, nang hin vahchoi ti la kon sam. Ingui he hu jing lo ve kiti hi ta va. Kan ve le, khat cha amin ha, jo nom ta lo piu chu la. Kipan nai lo a ta, i ti pan a chi ti lo ma. Chingnu a kon chu mi na khan si mi nge na. Kei chun, phatah nai lo. Ta la sanu Chingnu chu, kei chun, ila ka ko na ko, ahung kisol le, a chu kei chun kem pan hoi te la, ta te la na chu. Ka ko le, ahung tin do a chu kem pan hoi te la, na chu, kem pan hoi kai poi ta chu. Ahi mo hi e ka ti chu. Kem pan lo na hi mo hi e ka ti chu. Kem te tu a size chu ama officer size ta chu. La kem pan hoi size kitoh lo nge ni ko chu. A chu a chu, hi mo lo e ka ti. A chu, nu Chingnu in, na, a len um dan chu na, a sa chu, a wan i ngai ta lo chu, a oi lam chu ngai na le. Ei ko che ta hi ki um chu, a ki len dan chu, ka len pi chu la sa chu, ei vangin aman len lo, hi la sa hai ta sa hi. Pathen ko ngai ta a pe in na. Sila sa lai chu kei tong ki gel. Kei jong, na, ani na, a cha nu tu bi a jo ta ka mo. Kei oi he nge la ne si ji chu. Na ko pa le, mi oi hoi ka, ne ke ha nge la, ka chi lam ko, ko pi ko ka mu ji lo chu. Lam ko ja la ka masang a ni te so a no lo chu kha he pul ti ta mo ki so. Ko cha na le je la competition un de ta. ECI lai a, Vajing a ka nom lai hi. Koitelui area hi song competition um hi hong pi um. Ai le cha chu kei hi ka na ko a su ko hi ta. Ka lel la ka lel je. Amasang a ding ding a upai um ta lo figureless ki ta na. Ai pha na chu pang hi nge ka mi se la ka ti le. Kei pan lo di lo kin lo. Na ka pan lo hi thei lo de ti. Le competition hi ti lai lam kei a chu chu ti phel phel ko de. Ai chu lai amasang a ka ti. Koi sa pu ha pu se, koi ko se na ti ka bo ta, koi ko ti ki ko ti na lai na am de le kei thei su lu kit na. Ai ba ma cha su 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 ta te ta. Amasang a i din sa la ma ki te na. Ai su, a oi pu nu o ja la la sa ki nu jo. Ni ho hin ja la ke oi pu ana ko lai ta lam sa yo ko te ti o bi o chu ki khe lo pi se. Ni si kei chi ma ka na he ka ni ti. Ya chi nu la sa chi tu na. Ka la ko na jo si, ku pa nga gai ham se su na, la sa jo na i ti ya. Ai ba nga gai ham ba nga so, a o la hi ma cha a ke ke na. Ya, na ni ta a sa i. Ke yo, hi cha chu, oi pu se su na la, ka sa ne la ne sa la chu. First ka la bo su ne. Oi ke ya la chu. Ke lam kai na first ka la tho tho me na. Ya chu. Tunia, Imui le diva, imui, imui te se kan ba, imui te se ben te ja ya ba na. La a ba imui te le thu hui ki ting. Thu se pa hi la sa ta, au ki chop le lo wa le tu ni. Ko hi, ai ta mo se wa ni, tu na ni, imu mo le ni lo ni ya. Vitamin kan phat kan. Tu hi, baro un khat. Anei nalai in, thusei pa dingin jong phat ahung thet nalai in. Tuin, ipi jongle tunia taona eilamkai diu, Pa Seilun in, Pathen phattheibohna chang khom in ama phat diu. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Pathen chu loupina chang tahen. Amen. Chairperson nun, kamin vel ahan sei khel in. Chu i kiat to lou, i sia in khom vang va hi, i min i kiat lou ahi. Ei kimong ding a. Chu abanin in sei dih tan. Kipah e, Pathen ka thangvah e. Lamkai nu in asei bangin i ngoi thim lheh lou jeng uvin. Kei thusei ding nikho ahi ji ham kahe pon. Tuni tabang hin Pastor Pangneo le phei a. Pastor Pangneo chomkhat kitomsa henlang. Aban le kihip le kihip jep ding a. Ama lou jin. Ama kan khel ding tan tin. Hilai muna Pathen in insung mite eikhop khom nau hi kum khat aval tai. Hiche sunga hin Kasei bangin, ami a hi hetto diu hin, imin u kihet lou tamtah hi uve. Ahijongle, thilbol ahin, Pathen lungset jal a, tuni chan a, hiche mun a, taona pang jing, insung mite ho, avelin, achung cheh uva, kipa thu kahin sei kit in, Pakai min salam kahin pe kit uve. Kisulim u tin hello te, moi po te. Ei le ei kisulim u te. Pastor pau neo ahilou le, ipa. Adang dang ho hi te uva. Tuni ka vetna le pastor ho ana sam lheh jingin. Ka gel a chu pastor ho hi dim te hen lang. Hiche chun eiman thu kisei hen lang. Kisei kit jong chu tamtah um ding in mi jeh jong. Asam a ki chun. Kala le hin pastor hon thu sei a nasatah a kitong teu le. Eiho kithanom chu kilip doh jin tin. Kala le khun i tou mun a kona ko. Mi chu sei nge nge, um te ken sei nge tia. Ga dina ga sei ding ko ka lung a um ji chu. Ole, na hi ti hi bang. Na hi ti hi bang ka tahsan chu na. Ahi ti thanop teng le. Din doh ai chun, asei pa ho chong ko ngai sa ei, en sei ni. Ti jong hi lunggel um ji chu na. Thanop phat le chu, kala chu hi. Hiti jong chun ka lung a kam ka gel jin. Pathen lungset in tunia Evangelist pu in phat mang dinga eisei hi ka ngaito le. Ka kipah lheh jengin. Ka sei ding ka hepon. Ajeh chu kum khat hing val tau hilai muna training i la u ahi. Ken training a ka gel chu. Lamkai hon asei tauvin, lamkai thusei them tahtah in eihil jing uvin, kum khat val Pathen thu in kipui uvin, i Pa Pathen in aphat phat in eivil uvin, Pathen thu a hitobang a training i la u hi ka ngaito le, Pastor Thangneo in tua hi changnoi neh ahitapoi, an gumna i neh u ahitai, atui ahipoi, aha ahi, tia Pathen thu a eihil ho jong hi geldoh u hitin. Tunia ka sei ding hi amasa lai in hin pen leng. Ken phat phatpi ka nei nalai in, tunia hi vel ni tabang taona nei u hitin, amavang i phat u, alhin ma hiuva i ngah tei diuva hi, kan kigot ding hintin, kan sei ding hintin, phat masa kileng, kei jong hilai im khom jing vang uva hi nei het lou diu. Ajeh chu eima cheh kihetna hi ha ahi na. Hita chu kimuto soh kei uva Pathen a lai mana hi taona man khom Pathen thupeh i jui uva ahi. Ahivangin eima chang cheh kihetna hi i nei thei pouve. Hijongle adingdoh ho beh hin themkhat kiphon u ding ngai kasah in. Hichun keima chomcha hin kiphong kating, kei chu kamin chu Seikhulun ahi. Seikhulun. Kei sei hon koi a sa chi chi ve ni. Ka chu Seilun ni, adih e, Seilun kahi. Kei sei hon chun Seikhulun kahi na min vo u tin. Ka kho choi le hetauvin ti Champhai ahin. Hilai muna, iti lamdol a hi, kahung pan ham ti jong themkhat kaga sei nom in. Hilai muna kahung na kiti le, kan tahsan kiti le, pan kan lah dan chu themcha khat, abonchan chun kisei jou ponte phat amang pon. Abul langa thilpeh, Pathen a kona thilpeh chan lai phat chun, ka loinu hi hung jing ahi, kei chu natong chom chom a, Na katong in kahung thei pon, kaloi min hung jing jing. Chuphat chun, nikhat hi, hetman lou ti dam, jan khat kai, kadah hi lai hi, hung na chu. Kadah na chu kalungdong tho a. Ahile, ajing a hi, na che che chomkhat kah chu, limtah hi, poma, mei kah tabang a hung chu. Hita chu phat na chu, melse thim ta. Hiche phat na chu ken jong, chinia hi, hilai a evangelist nu koma hi. Hiche net jeh a chu taona kimansah dinga kakigong. Kaloi khat khat toh. Kahung taovin. Kaloi nu jong kahung taovin. Hiche kadah net kitaosah dinga kihung chu lamkai ho akou ni chet chu ana hi khai. La chu koi taopi le mama. Evangelist nu chu ong man talou chu. Hiti chun la hin lamkai ho kou ni khu chun hin. Hiang chu hiti chun kaum tan. Itaopi, itaopi jong kati tapoi. Hiti chun, lamkai ho kouna phat chu ahi phat chun kei jong. Hiti chun kama le. Hiche hin, agom lama sei ngai in, agom a sei ding chun. Upa Oren ho jong chu in kou, an kou tan. Hiche keima, mipi lah a themkhat kaga sei nom chu. Kei chu Upa Oren kai vanga chu koima eihet lou chu. Koima cha eihet lou, chulai tah chu kaboi chu kei. Kati jong ja chu. Ahi chu, ila Pathen Lhagao in nalah uva, mi thum hung ding ahung nalai, ahung lou le katham ding ti kit ta. Katham ding, ati kit, ei langa, guhthim a kium. Hiche phat na chu, kasei lona khat chu, Upa Oren kei jong chu, kakho a jong ahelou tamtam lai chu. Ahi chu, Kei Bishop Upa Oren neilou. Kei KCC a kanum lai a, Saikul a kanum lai a chun, 2001 a chu, April lha a chu, Upa Oren eipeh u chu. Pa Peter jong hin thei ve ta. Ahi chu, eiho gam a tile, eiho KBC lah a chu, kineilou ahi a chu kei jong kaseidoh poi. Akal a le, Upa Oren kei jong kahe ji lou chu. Atah tah kahe ji lou e. Hitabang a chu kanum nikho chu ahi. Upa Oren ho jong, Upa ho hung o, anti phat uva chu. Kei chu kalung na chun, tichun, kalung gim tan. Kalung dong tan, kati ja tan na. Ahi chu ikho mi beh chun, ihe hen lang, eijong chu ngam tah in, hung kipot le pha di dan. Hichu kihilou, ichangsa kihe. Ama vang a Pathen in eimu chu na. Kalung dong ta chu, ta chu kei chu. Kei le kei chu kaboi. Ahivang koima neihet lou. Pathen in eina mu gige. Hiche chu kei jong kakigel tan. Keima tunin itin thipbeh um jong leng, vana Pathen in eimu ahi jeh chun kisel lou tapong e. Kache doh ngai e. Ti chu kei le kei decision kalhah ta chu. Kalhah phat na chu in thom a jachat sanga kati. Katham ding ahi. Kati phat na chu kei jong kahung doh ta chu. Kakoi jong chu dong mon lai. Kahung doh a le. Hiche ani khu khat ni. Ani khu khat ni chu. Tampat. Tamtah chu kamelchih pon, themkhat kajih doh an sim nge. Nangma mihing lunggel a kana tong hih in. Nangma mihing lunggel a kana tong hih in ti chu. Pathen dei chu ipi ham, nahetna din kathu ho simin. Hiche laitah hi ken Bible hi vel thum kasim chai a, vel li hinna dia hi kakigo, kasim laitah khat chu ahi kit chu. Hiche Holy Bible hi vel thum kasim a, vel li beh hin nge tia kaboipi laitah ahi, hiche phat sung chu ana hi tai. Hiche hin, hila, Pathen aw in kei koma eiseipeh pen chu, nangma mihem lunggel in kana tong hih in. Hiche kagel le khonunga adihna khat gasei leng. Pathen aw kijah masang, Pathen in eihilchen masang uva chu, eima ngaito tua hi Bible chang kisim a na. Pathen na kitong chule Pathen thu kisei a chu. Hichu ken approve kalah chu. Chunia hi aman, ahitai eihoupi dan. Nangma mihem lunggel a, nangma mihem lunggel a kana tong hih in. Pathen dei chu ipi ham, hichun kakhut hi alan. Hiche a kon chun kakhut na hin, thilpeh chu adang eiseipeh kahepon na. Pastor Thangneo in ana report na nahet vang kahepon. Pathen dei chu ipi ham, nahetna din kathu ho sim in, iti pi chu. Hiche seipeh a, khut na hi thilpeh eipeh a. Hiche chu nikhat sunga, chomlam pi na, kahet chu hin, aban ni ni hin na. Hiche a hi kei hi, ajan a hi kalung gim kit chu. Kalung ol gim talou hi. Ipi ham itile, hiche lai a chu, akiche tah kihelou chu na. Akoi koi jong kiboi cheh chu. Iti ahi to ti chu. Kalungthim a ta stop in um jeng jeng chu. Kei jong kagel tan jan a chu katao tan. Pathen kabon tan, Pathen koma kasei tan, katao tan. Pakai, hiche hi tunia keima kalungboina hi nangman henan. Hiche hi nangma mong mong kati ta chu. Nangma mong mong nahi a, ka Pathen dihtah chun, neikou hija le, jing le kache kit le kati chu. Jing le kache kit ding hiche hin, nangman neikihetsah in ti chu katao chu. Katao a, ajing a hi kahung kit ta chu, ani ni lhinna hi. Ahile ani ni lhinna chu in kou kit tai. Chuti pa kim chu in kou kit ta chu, kei jong chu. Ipi ti sei ham tile ani ni lhinna chu, themkhat kahet kham kham jin sei leng. Tahsan lou phabep ho lunghadaina anei uvin, keiman kahinkho kah in hung kipeuvin lang, nathilchan ho chu nachung uva kaphatthei kit nadiuvin, nahung lut diuvin, kahenga hung taovin, kahenga hung taovin ti chu. Hitia chu ani ni lhinna chu thipbeh a kam kit a le, aboina mu ve, mi phabep lunglim la um e, tia na, kalungthim a um chu ahin sei kit ta chu. Chuvang hi, kati te. Tahi, kei jong chu, o, chi Pathen dihtah eihe tai, tia kei jong. Tia chu, kahung kit na. Hilai, hilai tahi. Lai, langa kamai, kahung kit na. Hitia chu, angsung kalut phat chun, evangelist nu koma hin nangman akhut, nakhut ngam in lang, amaho chan hi taopi, ti chu. Hiti chun evangelist nu chun, keima kaipoi Pathen ngen sim lua kataopi ngai ve, eitaopi uvin, Pathen eiboh uvin, tuna nakisel uva, tuna nang lou uva le, keima mikhu jong le, kanungsun ding lai ve. Amavang tuna nang lou uva, keima angsung nang bia lou hi, kakipah tai. Hiche ho chu eisei kipah uvin. Hichea chun kei jong kalungthim chu akihoh in. Kalungthim chu ana vahsat tan. Ka gimna jouse ka jachatna ti na. Ka lungmonna jouse chu bei ahi chu. Hallelujah. Chuchu akipat tila keima dinmun na, kam chen chu hin. Tamtah sei ding nei jong le, achom lam in, hitobang chun Pathen kouna chu kei chunga um e, ti chu kaga sei nom in tin. Hiche hin, ka sopite ho, chule insung mite ho, ngailut um tah, insung mite ho. Hichea geldoh ding khat chu, Pathen angsunga akikisel theilou dan hi. Number one a chu katoh tah chu. Ahile hiche la bang kikisel theilou a, Pathen van khopi theng a ti ti kikisel dam na. Hithei mong mong lou ding chu. Amin ka tham ding nai ve nang doh lou le. Ahile mi chu ama koiman ihet lou chu na. Ka dinmun ka lunggel, ka hina pa chu. Pathen chun eina mu e. Hallelujah. Hiche phat na chu kasei bangin kalungthim akiho tan. Hichea chun kagel in. Aphat jousen kei jong kajo toh min kiti le kahung in na. Lai. Kahung pang jing lai le. Kum khat chu ahung val tan, kala le chun iboi jeh a kihung poi. Ahi, tamjo ahi, akihung in chai, cha kasei nom chu. Hilai kihung na hin, Pathen in thil kidang tamtah eibolpeh uve. Ana dammo tamtah dam, sudam ana um e. Kei hin jong kei chunga gasei leng, khatvei chu ka keng hi damlou nikhat ni chu kamoh hung theilou a kam tah chu kangai hi ti khat ham. Atutan phat na chu kei jong la thi lou la kam le, ta Pathen toh. Ko va mi khat. I ngah hon ta no, taona cheu te. Kei chu la, macha kibol thei lou, ka gel le, che de, Pathen damsah nante, kati chu. Kati pa chom ta ni hon lo, kam de, kati pai pai. Ai chai, kei mo ya, kibu le, kibut thei mo lo, kibut thei lou. Ka chapa ka koi nung bu pi, ta do. Kei jong kache de, kati chu. Ka chapa ka kibulut sah chu. Kahung jing. Tahsan jal a chu na. O la, ka thang toh, ni khat toh, kahung uvin lang a. Hiche ni chu keng a kahung nalai seh lou. Ahivang Pathen in, eipui chu. Ta chu kahung u le, aphat chan kalhung uvin. Hilai katou a hi, iti ka kana dam ham. Mihon chu sei hita chu, koi chang chung lai ta chu, kiang chu, iti kana hung chat chu na. Adam chu kahe, kei jong, la katouna chu ta kadok le le chu, iti kaya kati na, kachang, hei, hei, kati chu. Achu pa chu kadam kakhe pa ma chu kadok le le chu kakipa dan dan. Tuni dia hi kadam ta chu. Tong chu Pathen kachunga na. Pathen natong in. Hiti chun Pathen in kei keu kahi pon. Mi a nang phat tabanga chu kidang tah chun vai damsah na lo ham ina. Choi ka ngaito le. Hilai thil kidang Pathen natong mun hi. Thil kidang tamtah um in jongle themkhat kaga min pha nom chu. Thil hi 100% kiti hi asangpen hita chu. Ahivang eiho hilai mun hin 200%. Tahsan na 200%, 300% na. Inei u chu. Doctor Hegin in hilai katahsan dan a chu 100% ahi poi na. 300 ti chu la na. Chu chu kangaito le. Thil kidang chu pi a khalou mun dang a. Tahsan dan dan hichan geiya chu Pathen itahsan nau hi. A degree san dan jong hi na. Mun dang a pha chu. Chu kangaito le, hilai mun hi Pathen thil kidang abolna mun mong mong hi. Ti hi ka Pathen in. Kei jong hiche chun kagel in, mihon Pathen thusei a kingai hi apha jing e kati chu. Min thu ahin sei a kipa la, hilung a itao hi, pha kasah dan dan. Sottah kalungmong in ahin, kagel kit in. Kaloinu in ipi sei em tile, Nang jong kouna changa na kisel e ti chu. Hoilang kisel dem, min pha ni pe lou. Min pha ni pe lou ti ka mo sei dem ka ti ka na. Atah tah chu ka gel dan in. Hilai a kouna chang ho, thilpeh chang ho hi. Phat khat khat le, hiche a phondoh vang ngai kasa. Ka gel dan in na. Iti hilai a Pathen in, i nam pumpi u kou a, phattheiboh a, thilpeh chang chu kisel mang thei dia. Na. Ahi chu, i nam pumpi uva dinga, khompi a pang dinga Pathen in akou chu, eikou chu. Hichu ikou lou kei lah uva jong chu thilpeh nei ho kiti na. Pathen thilpeh nei ho hi themkhat ti sei dia. Chom diu ahi chu, kit ahi chu. Hia chu hichu tobang hi tua hi hoilang ve hita. Mipha 10 kisudam a, mi khat seh seh in adam thu gasei a, Pakai chun mi 10 kisudam in ham, ko hoilang ve hitam, ti chu na. Hiche chu geldoh aum in sopite ho. Hijeh in ahithei le, thilpeh chang ho jong hi, haosa hen lang, hou lamkai ho hen lang, akoi hijongle, thilpeh chang ho hin, hilai in akipana ho, seiji hen lang, hiti chun kitilkhou hen mang le, phante kati chu na. Hichu kisel mang a hita, nungsun kiti vang hi, bol da le, ti hi, thilpeh chang ho jouse dinga hi kaga sei nom in tin. Hiche a chu ken jong tuna phat kaman nomna hi adang ahipoi. Pathen in eikou a, hilai muna Pathen in thilpeh eipeh a. Pathen lunglhaina a chu Pathen angsung kajot ta le. Ipi dinga Pathen angsunga khat beh kakipana, na, kadamna ho, Pathen eimanchah ho chu kasei a, pha kasa chu. Tia chu evangelist pun pha nei ti chu kakipah mama jeng in kagel a le. Aw lam chu kangailun kei poi jong kati. Jan a chu taona mang u te ta kan uva, maicham kasem u kadin kei ta, hon hong in tin. Kaloi man la hong lou ti le. Ahin sei chu, kei jong kaga ngai a le. Aw chu evangelist pu chu, kaja in tin. Kei jong kagel gel, o, man phat in ti. Kei chu kana sei kha chu, tia chu man phat in ti chu. Chu, kakipah mama jeng in. Ama jong Pathen mangcha jing in tin, Pathen natohna a, ijakai a, vaihop themna pe hen Pathen. Hitobang a chu kum makhai che tan, hijong le, koi phat, i phat kichai masang a kangah thotho de. Kasei di tam in hijong le, phat chang a di chu kagon thotho ding tin. Hilai hin, eiho lamkai nu hin asei ji in. Taona mang dia kikhom ihiuve ti chu na. Ahijong hi chu Pathen in i thusei ho, eikitilkhou nau hi asei kha beh pon, asei pen chu ipi ham tile, na taonau. Na taonau, na mei na tiu hi kalung alhai. Chuteng le, na taonau, thahatna hi kakoma hung in, mun dang a sangin, mi khat taona hat jo. Ti hi, i Pau Pathen in, eihetsah u chu ahi na. Hichu ahile, hilai a thu ijat ding e, isei diu jong chu hina chu. Amavang important pen chu ipi ham tile, i taokhom diu, Pathen koma kipa thu isei diu, thangvahna ipe diu, mitlhi lou puma Pathen ibot diu hi Pathen adei chu. Hiche dinga hi kikhom ji ihiuve ti hi na, Pathen koma toh kitoh a hi, hiche chu ahi, eiho min kon hilai in jot nau hi. Pastor ho lamkai hon, hinkho theng ding, umchan ding tamtah eihil uve. Ken hinkho theng jong hi theng soh kei taute tah kagel chu. Aninga koi tabang khat a gu a, aneh nom, aneh nalai le, Keiho kisel jou lou. Na kisel jou lou le, na kisel thei thei le kisel in kati e. Kei vang kisel jou pon na. Kisel thei lou Pathen a sa. Pathen in na don da sunga chu tho lou chu. Nan kou teng le kisel thei lou chu. Hithei nai sa lou. Hia chu Pathen in ein kou masanga ei le kisurrender pha e. Hia chu eiho. Hilai a Pathen in achate pastor lamkai amanchah a, themna thu asei ho hi, keiho jong imna mun uva kisuthem taute. Number 1 a kithem ding kasei nom pen hi. Hilai hi akal a le, thuphon ni ding le khun, bit chan ai tou u na. Ithem lou ho chu, isuhthem lou ho chu na. Eiho ding ding, insung mite kingai louvin. Pa George, kikoi ding na. I Pathen u jong no, kingai lou, kikoi lou ti chu la khat, i kikoi sao chu na. Kikoi uvin ti chu, ipi na, ngailut vetsahna chu. Hiti chun Pathen in adei ahi jeh chun, kisuthem u tin. Hilai in kon u le, washroom a che ding. Brush tah bol ding, kisuhtheng jep ding na. Hilou ham? Hita chu phat tah bol ding chu, nangma nang te chu a, keima kati na, kanga le, i koma, i unau asuboi chu na. Kei jong kasuboi um ding, bol pou te. Ahi thei chan brush tah pen kisuhtheng u tin, hum u tin, kingailutna kikoi na. Tahi, tabang Pathen in eithupeh dungjui uvin, themsa sa ni hung u tin, neh phalou ho, ijakai don phalou ho, kiti ho jong hi, sei sei ngai louva, i them ta diu katahsan in, i chun jo sei pou te, i ho la, aphasa ahitai, tin kalai. Koi tabang chu sunga kisudih lou le, ei le kisudih u te, ti chu kasei nom in tin. Phat kave le, boi, boi. Jang le, jani hapta, date 3 ni chun Champhai a kan pan phat nei pe chu. Jingkah chu seina phat nei pe a chu ken jong. Pakai pi kasei dap dap Pathen koma kadoh a le Pathen in. Hilai muna Pathen kiphonna Pathen ei kilou hi kalungthim a tah ei phuphut hi sin sin ati ta chu. Ahivang a chu. Hiti sei leng. Insung mite ho, kalunggong kit tho chu. Kalunggong na chu. Houbung sunga jong a kon jong chi chu pang lou kon jong deilou na. Ahivanga, hiche chu na kasei ding ahi, ei pe pe jem pha nai kei jong. Kasei le ta. Kati ta chu. Kasei le. Kakibona chi chu chu. Phatah a kakhet lha jeng e. Hilai a Pathen in eimil hi phatah a kakhet lha jeng chu. Ahile, Pathen in nam sung in vil uve. Pathen koma hi gal um hi. Ti ho hi kakhet lha jeng le. Ti khun angai uvin. Icha lou e, jao chu, ama jong hin. Angai chu. Chuchun, keiho la, houbung lamkai chan khompi ho khat chu. Angai ngai kihe le la. Pot. Sam khat chu va hi ama jong, hung kit a tou kit. Pot khat chu kave le ta chu. Angai nom lou um chu na. Ama vang, kagel sangin mi ho chun ta ngai tho chu. Houbung mi chu na. Ahile cha kei jong chun. Pathen in, Pathen thu koiman akham thei poi. Koiman akham thei lou e, kasei ding chu. Pathen in eikou nau e, ta kasei. Bible chang. Ila kasim. Sim doh ni. Psalm number 33 chang 13, 14, 15 sim ni. Pakai in vana konin noilam ahin ven, mihem chate abonchauvin amusoh kei e, chang 14. Pakai in alaltouna konin ahin ven, leiset chung chengte amusoh kei e, chang 15. Pakai in mihemte lungthim jouse, Pakai in mihemte lungthim jouse, agongtoh in, anatoh, athilbol ho abonchan angelchih e. Pathen in tuna, Pathen hin ei vana kona ei Kuki nam mite in vet uva hi kasei chu. In vet uva hi itobang dinmun a in um u hitam. Hiche hi ina fel dan ta chu. In dan u hi ana dihlou ahitai. Insung mite ho. Ipi nam tile, i ning i nom a, hinkho i man u chu. Gari lei bol, lam chom chom, cho kisei le phat lut in tin, i phat nang an to lou ding hin. Hitobang dinmun a chu, Pathen deisah in a um lou phat uva chu, Pathen in an vet a hi, midang lam um lou tai, ama chu, achate i u chu le ho. Achate i ji uva chu, eiho chu, i lainat piu chu. I lainat piu uva, umdan dihlou i mu chu Pathen in adei tahi a, gal a hi. Gal a hi, Gideon atildoh a, ama chu gal a eibolsah u ahi. Hitia hi kin, ka houbung sunga kasah, kasei. Ahile, ijat uva, Pathen kouna chu ijat uva, kisih a Pathen angsunga ibel diu hi, imopohna u chu, imo thei diu chu. Hichun, dinmun chu ina dihlou ahitai. Hiche lai phat sunga chu, Kuki hi jong chu kidei lou chu, phat kom le na. Ahi chu, yet neo chang kinei lou, ima chang kinei lou, mi Naga ho iti jong le bana le, mi amon state nei la. Mi kivaipohna um chilchel a, eiho chu, chu hilou, i kilamkai nau jong bana le, mun tina chu neh ching toi mu chu. Chulai tah chu, Kuki TV jong chu jachat um tah kihi chu la. Hitobang dinmun phat chu ina to ta chu. Hiche phat a hi Pathen in, chate chu koudoh ding, gal a koudoh ding, semphat ding, suhdih ding, phatthei boh ding, haosasah ding. Hiche dinga hi Pathen plan. Na, Pathen eikou chu. Hiche chu kasei chu. Hitobang a chu Pathen eingailut ahi, ti hi kana sei. Hichun, sei ding tamtah, nang le chu chu hintin, taona dan khat, tao tao te, ti le va le pha nung. Ken te hi. Kasei ding tamtah cancel ni a pha poi. Pathen in pha nei pia le, nidang a kisei kiti in ti. Hichun, ka kigonna jong chu ti tante poi hite. Taona hi athupi pen Pathen in. Eiho a eideisah pen hi taona hi adei chu. Mi nipum a tao hi Pathen in natoh na. Hichun number one a itaona diuva kadei chu. Eiho Pathen o ja ho. Kadai louva, ipandet jing theina dingun. Khat le khat jong kitaopi ute. Ajeh chu jan nidunga, thuphon in, alhadai na, alhasam, thase, um tare tia. Hiche thupi a chu, ilungthim supha in. Na. Ahi jong ihi chu, ahi jong am ja la sei hi. Hiche ihi, itiang tha kipe to uva, Pathen a kona ihat theina diuvin, taona nasatah in nei ute. Itiang le ani na chun, atahsan theilou ho, nam mite ho, isopi nam mite ho atahsan theilou ho. Iti kisei a kum khat val ta, gel theilou ve. Ho dingin na. Chong hi taopi ngai kasei, taopi ute. Amaho jong Pathen in antoh a, antahsan theina diuvin taopi ute ani na. Athumna, nam sunga khangdong tamtah man theilou soh ding aum in na. Chong a lhagao huhhing a umna ding, lhagao simchum a umna ding tao ute. Chuchu, item, athumna. Tin, kasei sei bangin taona hi khat ding bou chai ute. Khat ding bou chai ding bou ute. Hiche chu athumna hin, alina chu ipi tao ding ham tile, tutua camp kibol in ngailut camp. Tu camp hi, chi la chu nei. Ka, chong ka gana ka ngaito le. Kipah dan dan, kisei sei jong le, seichim umlou e. Noi langa mon, camp abol uva. Eihon chung langa ikhop uva na. Double covering chu. Double a Pathen natohna evangelist teni ahin gon hon a, tabang i che lha jong hi ka ngaito le. Pathen thilgon ahi. Tabang ho, i bol doh ho jong hi mihem toh gonna dinga mo hithei lou chu. Pathen in eipui jeh uva hichan gei bol doh ahin. Tu chunga camp a hung pang disabled ho jouse dingin jong lunglut tah in taopeh u hite. Hiche i taona diuva chun, thusei ho, councillor ho, speaker ho na, amaho Pathen in amangcha a, hiche kingaise tah a, adinmun a kivetna le, lhaset tah a hung um di chu, hijongle hiche jouse in thi lungmonna, kipana Pathen a anei uva, kipah tah in lama na, akile theina diuvin, Pathen in a lunglut tah in taopeh u hite. Ama muchipha ahi theina diuvin. Chuchu, point li na hin tin. Adang ho hi, eiman deidan tamtah i nei nalai uvin na, i taona diu chu, eima deidan i puna dungjuiyin tao tao te o, chuchu hin tin, taona point chu, kan sei ba ti ding, i tao ding u chu, kei phan hin ngai tante. Khatna chun, eiho, Pathen oja ho, Haggai lou hela, i pandet jing na diu khat khat kitaopi diu e. Anina in, atahsan thei lou lai, kum khat valpi, Pathen in eidil tauva, kitahsan lou lai, kihei thei lou, kiti ho chu Pathen chunga natoh a, Pathen kouna jah ding taopi u tin. Chuteng le athumna, i nam sung uva khangdong tamtah la thei lou ding a kigong e. Hiche lhagao hi huhhing a na diuvin, khatah in tao manpi u hite. Alina in tu le tua ngailut te, majao, naote, chate ho, disabled ho jouse, Pathen a kimu uva, lungmong sela kipah tah a, thi lungmonna nei puma in lam a jot thei diuvin na. Amaho hin tao tin, hiche thusei ho, speaker ho, councillor ho na. Amaho jouse dinga jong i taopi diu ahi. Hichu hin tin, tuin, bonchauvin na. Lunglut tah in hitin ngan tao u tin, phatchaina hi, pa hin na, pa le evangelist pu hin na, ipi he pu phatchaina man, isim ti tao un te, tao tao te. Chate na ngaito hi Bapa, ichan geiya, loupi a ichan geiya hi Pa. O, tuni jong Pakai, nangin kum khat val jen nachate phattheiboh dinga nangma neikou nau, kanampi u nangma in phatthei neiboh nom nau, nakouna o tuni chan geiya, Hepa, adih langa sang thei louva, akale langa sang ho, Pakai nangma in, achung uva Pakai nangma nalainatna ho ahetthem theina diuvin, navantil Gabriel sohkei in nang, amaho lungchang a Pakai, o nang hi tonsot hing jing Pathen, lei le van neipa nahina ho, mihem hinkho jouse neipa Pathen nahina ho hin hetchen sah in Pa, nang nachate kataona ahi. Nangman hilai muna, nangman neikouna muna hi Pakai, tuni chan geiya hiche nampi damna ding le nampi phattheiboh channa dinga taona meikong tikong dinga hung ho, nute pate ho ahin, khangdong ho ahin, nalhacha ho ahin, tuni chan geiya nangma in neidinpi uva neimanchah jeh uvin nachunga kipa thu seilou kahin kit uve. Nangman nalhachate jong nangman dinpi jingin, tuni chan geiya namangcha jingin. Tun jong hiche ngailut kem Pakai, gol phajou lou ho ngailutna a, nangma ngailutna thu, tonsot hinna thu, lhagao a lungmonna thu Pakai, aseipi ho, nalhacha ho, evangelist ho, nangin akimangcha jouse nangman tuni chan geiyin, Hepa, navantil te achunga na natohsah in, amaho jouse hatna damna napeh a, seithemna napeh jal in, hallelujah, namin loupi kahin thangvah e. Chuteng le amaho neh le chah bol a pang, meisa tuisa a pang ho jong, kisukha kitohkha umlouva nadinpi jal in, namin loupi kahin thangvah e, Hepa. Nachate kakimanchahna jouse uva hin, navantil te neingahsah uve ti hi kahetchen theina diuvin, lhagao in chihna lungchang jong athah nangman neipeuvin tin nabang kataove. Tuni sun in jong nangman taona meikong tikong jong ti, neithupeh tah kilhonna hiche kataonau hi, nangman alam alam doh cheh a phatthei neibohpeh diu ngaiyin, thangvahna nangman pen, hichan neipui kipa thu seilou kahin phongin, namihuhhingna Jesu Christa mina nakoma kahung tao ahi. Kipa um jenge, taona lamkai eipanpi u, upa kitaote, amani tuna hi akihon u ahet u, ama hi upa ordain ana hi in, Upa Seilun na, ama jal in taona ahi ke, ano he jengin, Pathen thilpeh chang ho het tah beh kihe uva pha hi na. Ihon kihe lou chu na. Tuna chu upa pa jong kiphon phat aman kihe chu. Aja, nangin najamsan lou jeh a nahung lutna tuna nasei a. Ajam ho chu koi chu changa, koi chu upa ham, koi chu evangelist ham kihe lou hi. Ama chu nakikou thei lou, ahung lou chu la, teitei kiti thei lou hi na. Koi tabang tunia upa banga, upa pa, tunia kiphon doh banga hi. Eiho sung lah a jong, pa ma kon hi jongle, tuni chan a Pakai thilpeh channa, agu asei doh louva, ki-ipi nalai ho, Pathen mina tunia lai muna hi, Pakai eikouna muna hi, seidoh ding le phongdoh dinga mipi tilkhou dingin hung teitei dingin jong Pakai mina ilah peh u hen na. Tua hi, program u tuni nikho khatna dinga ikisem u achaina hung hitan, Pathen in damna phat pha eipeh pen jing ko teu le tamtah kikhom khom a hung kit dingin kitem uvin, tao chaina dingin, Kagang Peter in taona hung mangin tin, Jesu tunia dinga iphatna chaina hung hite. Kei ngai ding ka Pa u Pathen, na ngailutna ka chan jal uva, na phattheibohna ka chan jal uva, tuni nikho chan a jong nampi a dinga taona nei ti khom a, Hilai mun a kikhop khom vannoi um chan hoa, na vahchoina kam dem dem a kasah doh uva, na thu ho na kangai khom thei uva, kaphat te ho kitup kei cha, kachai thei tah jal uvin, kakipah man kahin thangvah nahi. Nahin, cha kong khendoh tang kating Pakai, na phattheibohna toh eikikhensah diuvin, ka Pakai Jesu min kahung taovin. Kipakim lou, boina counseling bol hoi, counseling class kichai phat le, class ground a thu, kichihna nei diu hin, aven nom ho, kichih diu hin, football a te mai thei, kai hong kite diu hin, aven nom nom, kichih diu hin, ti chu, kan hetsah hin tin, Paul in town in sung a kai to ho, ba ka sa he tan, wei langa counseling class chu.